Hi, maupay nga gab-i. Ending ini, adi is yung maupay nga gab-i, Ibyong. Ikaw ba ito, Ibyong, yung dakong buyong? Oh, amo na di. Kuan ngay-an ini, lending. An imo gin-applyan. Oh, sir, ako adto. Ako ngay-an adto. An lending ito, an akon gin-applyan. Sige po. Sulod po. Kay, amo ini, tikang pa ako pa gud yana, kuan, harayo pa gud. Harayo pa gud an kadtuan. Traffic pa gud ngadto gawas. Oh, ano it imo ngaran adto? Ibyong. Apelyido? Dako Buyong. Pira it im edad? 16 pa gad la ako. Kay ano, hunahuna ko 60 taon na tak kahusay ini. 16 pa la ini tak kahusay. Kay kita agad, oh. Hain ka natrabaho? Wildflower. Diin ini nga Wildflower? Ha Palo ini, ano? Oo, ha Palo ito, ha Palo. Ito nagsasayaw-sayaw ngani. Ira ladies ito ngadto, 200. Gutiay la ito nga kuan. An kuan la ito, an fruit drink, fruit drink. Tapos it VIP, ako pirminti it nahahalin ngadto kay agi tak kahusay. Amo ito, pirminti ako it ira ginkukuha ngadto. Danay napa-take out na la ako, direct na pang ada ha gawas kay makatul ira kuan ngadto higdaan. Gusto ko it mga hotel nga mamahalon. Kay tak husay, tak kuan, tak lawas, oh, mahamis. Waray ito kagid na tagpiso-piso. Malimpyo-limpyohan, baga-baga ini it labanusnus. Labanusnus kun tasa. Ano, kanugon na la tak kakuan, bagay ka kadala it kabanwaan man liwat. Kailangan gud ini mga pansosyal na mga hotel. Man. Oh, taga tak mga, ano, tak mga outfit, mga pan-VIP ko dito. Damo gud talaga makuan na akon. Makuan pag-VIP kayo, kay tak kahusay. Maupay gud nasayaw ini man, oh. Maupay nasayaw. Ba, kay makukuanan ka gud dayon kasayaw ko. Amo la ito. Bye-bye. Please like and share and follow. Thank you. Bye-bye.